Let's talk about animals in Greek. So, we start with a dog, skylos. Skylos. Then we have a cat, gata. Gata. Then we have a rabbit, kouneli. Kouneli. Then we have a hamster. Surprise, surprise, hamster is hamster. Then we have a parrot. Papagalos. Papagalos. Okay, so let's make some sentences. I have a dog. Έχω σκύλο. Or έχω ένα σκύλο. I buy my dog. I love my dog. Agapo σκύλο μου. I want a dog. Θέλω σκύλο. Θέλω ένα σκύλο. Okay. Where is the cat? Where is the cat? Πού είναι γάτα? Πού είναι γάτα? How much is a cat? Okay. Πόσο κοστίζει γάτα? Πόσο κοστίζει γάτα? Rabbit is cute. Cute, lovely. Χαριτωμένο. Χαριτωμένο. So the rabbit is lovely. The rabbit is cute. Kouneli είναι χαριτωμένο. Kouneli είναι χαριτωμένο. Okay, now the hamster is eating the carrot. It's not a carrot, it eats a carrot. Trói, hamster trói karoto. Hamster trói karoto. And the parrot is colorful. Papagalos είναι polychromos. Papagalos είναι polychromos. So I will practice now these sentences. Έχω ένα σκύλο. Έχω γάτα. Έχω κουνέλι. Έχω hamster. Έχω papagalo. It seems like the S breaks off if you have it. I love these animals. Agapo σκύλο. Agapo papagalo. Agapo κουνέλι. Agapo hamster. Agapo gata. Okay, so I have, I love, I want. Θέλω σκύλο. Θέλω γάτα. Θέλω hamster. Θέλω κουνέλι. Θέλω papagalo. Okay, where is every animal? Πού είναι σκύλο? Πού είναι γάτα? Πού είναι hamster? Πού είναι κουνέλι? Πού είναι papagalo? What's next? How much is every animal? Πόσο κοστίζει σκύλο? Πόσο κοστίζει γάτα? Πόσο κοστίζει hamster? Πόσο κοστίζει κουνέλι? Πόσο κοστίζει papagalo? Yes. Now that it's lovely, χαριτωμένο. Σκύλο είναι χαριτωμένο. Γάτα είναι χαριτωμένο. Papagalo είναι χαριτωμένο. Hamster είναι χαριτωμένο. Κουνέλι είναι χαριτωμένο. Κουνέλι είναι ομόρφη. Beautiful, ομόρφη. So it was lovely, and it can also eat something.
Every animal can eat a carrot, or maybe meat. Or maybe bread. Let's have a look. Skilos troi kras. Gata, or skilos troi gata. Gata trois hamster. Hamster den trois kuneli. Kuneli den trois papagalo. Hamster troi caroto. Papagalos troi psomi. Yes, parrot eats bread. Why not? Now, polychromos. Polychromos, what a beautiful word. The Greek language is so beautiful. I love it. Polychromos. Polycolorful. Polycolors. Many colors. Polychromos. Papagalos είναι polychromos. Hamster δεν είναι polychromos. Σκύλος είναι polychromos. Gata δεν είναι polychromos. Dog is colorful. A cat is not colorful. So, as you see, I practice these animals, what they do, what they are. So we will get the quest number 4 for this chapter. Yes, yes, yes. Good, good, good. Skilos, gata, kuneli, hamster, papagalos.